niimoodi nii kõrgelt kongi . vaates on see 3000 lihtsalt . issand , see on eluunistus , see on räige eluunistus tegelikult ka . täiesti . vaata nüüd , Piret . Läheb. Ma hoidsin peas kinni , ma mõtlesin , et uskumatu , et kui me kunagi selle saatega alustasime nende väljakutsetega , siis ma mõtlesin , et see on see üks lugu , mida ma tahan elus ära teha , et see on see langevarju hüpe , et ma ise üksinda ei tahaks minna , aga tandem on super . nii , ja mis on kõige tähtsam ? Kui sa kukud alla vaba langemises , ei tohi unustada . hingata . mis sa ütled ? täna on see päev , uskumatu , me läheme langevarjuga hüppama 3000 meetri kõrgusele , mis on täiesti crazy , täielik eneseületus , aga tundub mega lahe . me saame sellega hakkama , me teeme selle ära ja see saab olema väga-väga-väga tore . ma tean , et Robbie on täpselt sama rõõmus nagu mina . Jüri ? küll me ta ära räägime . palju meil aega on veel ? nii , 6 tundi . kohe tuleb . valmis ? mis asi tuleb ? uue elu unistus . valmis oled ? ei . sa üldse ei jaga vaata . ma tahaks näha , ma ütlen ausalt teile , ma tahaks näha , mis näoga te tegelikult seal lennukist alla vaatate . vaata , maandume , vaata . see oli niimoodi , jah . algul üles , jah . nii , valmis , jah ? langeme , nii , langeme . üles , läheb , ja kukume . nii , kohe , oh , nagu jõuvõimle mine . jumala hästi . oi , ma olen nii valmis . meil on selga vähemalt . ma ütlesin kohe ei . ma olen ju näinud , noh , kuidas see asi käib ja mul ei ole kunagi tekkinud tunnet , et mul on vaja seda teha . suri voodil mitte mõelda , et püha issand , miks ma langevarjuga hüpan . mitte mingit põhjust ei ole . kas te seda kuulsite , kui inimene 3 kilomeetri kõrguselt ilma langevarjuta alla kukub , siis ta kõigepealt kukub vastu maad ja siis põrkab 2 meetri kõrgusele üles . nii , Robbie ei vastanud . Telefon , kuidas sa vaatad mõlemad telefonid välja ? natuke on veel aega . tere . tere , Jüri . tähendab , ma ei tea , kus nad on , ma praegu proovisin helistada , nad ei võta vastu , aga ma usun , et nad kohe-kohe jõuavad . nii , esimene asi on , tuleb kõik mainevara meile loovutada , tuleb ära täita selline vorm , läbi lugeda korralikult asjad , et kinnitada , et sa ikkagi oled teadlik , mis sa oled tegema tulnud siia ja kas sa oled seda tegema tulnud ja kes soovitas ja ? kes soovitas või ? küll me ta ära räägime . ma võin sulle öelda 2 nime , kes on soovitanud juba , ma ei tea , 6 aega ma olen kuulanud seda hüpet . okei , hakkame pihta . nii , Aadress . see hüpe ongi selline natukene elumuutev kogemus ja nalja peab saama . aga mis mõttes ta elumuutev on ? raske kirjeldada , et natuke üle 1000 korra sealt alla kukutud , et siis . kukutud ? elumuutev kogemus . selleks te ju tulite siia . ja natuke peab pulli ka saama või ? jaa . sa lihtsalt ei kavatsegi mind maha rahustada või ? ei , see ongi rahustamine . see ongi rahustamine . meie küll oleme hästi kogenud instruktorid , meil on parim varustus , mis täna teadaolevalt kasutuses on . põhimõtteliselt on need langevarjunduse Mercedesed . palju meil on aega veel ? 15 minutit . Neid ei ole siin või ? ei ole tulnud ühtegi autot või ? ja allkiri . jep , me anname selle siia neiu kätte . selle koha peal , kui sa siin ilusti ukse peal seisad mul , ma küsin sinu käest , et kas sa oled valmis . ja kas keegi on öelnud nagu jaa ? kord aastas või 2 korda maksimum aastas tuleb ikka ette mõni , kes seal ukse peal Google Maps'i peal ära ehmatab ja keerab otsa ringi . nii , ma kuulsin mingit auto häält . ei , see oli kõndiv inimene . siin on nagu kõik pildid on nagu väikeste naistega . et ma nagu , sa oled kindel , et sa nagu teed minuga samamoodi ? jaa , lihtsalt see grimass võib-olla ei ole nii rõõmus , kui ma sinuga seda teen , see on selline sinu enda nägu või ? sel hetkel ? see 30 sekundit , mis me koos sinuga vabalangemises kukume , seal 200–240 km/h , et selle sa pead oma peas lihtsalt ära taluma . Ma lihtsalt , ma kuulen , et sa karjud seal , aga kui sa karjud ? ma teen ühe kiire kõne . proovi korraks , jah . täitsa uskumatu , Robin on ka väljas . Piretil on ka väljas . proovi saatis . kuule , sorry . mul tuli meelde , et mu kassil täna sünna ja talle tulevad külalised , pean koristama või ? pean koristama kassi sünnipäeva puhul või ? mis asja sa pead kassi sünnip- ? nii , ühesõnaga , rooli ei tule . Nii , aga Piret ? vast on julge tüdruk . ära niimoodi lehvitama hakka , väga tugevalt , aga mis iganes sul vaja näidata on talle , siis näita . või Robertile soovid näidata rahvusvahelist käemärki . ma näitan seda , onju .
tõenäoliselt Robile. See on sulle, Robi. Tõenäoliselt on see udune. Aga te kõik teate, mis siin on. Nii, Piretile viimane kõne. Ei ole mingit autot tulnud kuskilt sealt juurde. No mu tore, telefon on väljas. Pettumus. Tõenäoliselt tagasilöök. Kuidas saab olla nii, et mina olen ainsana praegu siin ja nemad kaks? On oma telefonid välja hülitanud. Kas sul on vaja WC-s käia või midagi veel enne, kui me lähme? Lennukis WC-d ei ole. Stewardessi ka mitte. Ma olen käin ära. Jüri! Joo. Äkki ei oleks minek või tuli hirm nii suur? Lähme ikka. Ole viisakas pois, meil pese käed ka ära. Ja siis proovi akna kaudu mitte välja põgeneda, vaid tule ja lähme ikka hüppama. Nii, selg minu poole. Jalad sinna rõngastesse. Nüüd kõige tähtsam on, eks ju, need perekonna juveelid või... Sa räägid neist või? Huvitav, ma käisin just vetsus. Ja juba on siuke tunne, et... Tahaks veel. Käiks veel paar korda. Sa oled ka Robi kassi sünnipäevale või? Kuuldavasti pidi olema ülelinnaline pidu. Kõik koristatakse ära enne, kui te tulete. Tuled taevas appi. No, ma juba saan aru, et ega see Piret ka ei tule, noh. See nutma ei hakkaks selle üle, see on prillid kaitseks. No, ma arvan, see nut tuleb. See tuleb nii kui nii, ma ütlesin lausalt. Niimoodi, püsti tagasi ennast korraks. Nii, kui ma nüüd ütlen sulle, et lase ennast rippuma. Jah. Võta jalad ära ilusti rahulikult. Rahulikult lase. Jah, ära niimoodi hooga hüppa rippuma. Nii. Lase, võta jalad ära. Võta ära. Jah, jalad nüüd kõrgel siin ilusti. Pea kukkas. Aige, jah. Nii, hüppame välja, kukkume natukene, patsutan. Patsutan, kui panen käed kokku. Ja siis juba vari avaneb ja siis on edasi juba lihtne. Kas nüüd on tehtud? Siis ja püsti. Jah, jalad alla. Tehtud. Korras, kuule aga aitäh sulle. Oli ju. Ma olen nüüd sõidan koju ära. Elu muuta kogemust tõesti. Keegi siin praegu teel sinna lennukini on ära jooksnud. Ei ole kõik nagu lennuki peale tulevad enesekindlalt, jah? Jah. No nii, head sõbrad. Oli tore. Nautige. Ja kui te Piretit ja Robi näete, saatke nad minu poolt. Kes tuli naeratus näole. Ma tean küll, et keegi ei usu seda, aga nii oli. Täitsa lõpp! Läks kõik ju juba hästi, on ju? Mine metsa, aitäh sulle! Aitäh sulle! Oot, ja nüüd teeme Robi ja Pireti eest veel ühedeks. Jaa, ma ütlen ausalt, kui teil aega on, ma jäängi tulema täna. Täitsa lõpp! Ja mul ei olnud kordagi hirmu. Sellest hetkest alates, kui ma sealt hakkasin alla tulema, mul ei olnud ühtegi hirmu enam. Kõik on läbi räägitud. Ainus, millel mõtled, et peab hingama, eks ole? Jep. Hingad! 39 sekundit ja 243 kilometrit tunnis. 243 kilometrit tunnis on minu isiklik rekord. Ma ei ole kunagi kiiremini mitte kuskil. Vähemalt niimoodi vabas õhus.
lennanud ega sõitnud ega kukkunud. Ma tean küll, et ma olin nagu korra hetked tagasi ja olin paane Pireti ja Robi peale. Aga ma ütlen ausalt, nad jäid praegu ikka milleski väga, väga vingest ilma. Mine metta! Nagu uuesti sündinud. Tulge kindlasti. Täitsa lõpp. Ma ütlen ainult ühte. See hooaeg tuleb eriti vinge.